TikTok langsung FYP, langsung viral. Tu murah den pai ka kamari. Kalau den dia, wah, langsung TikTok langsung viral dia. Langsung abek iti. Oh, tu. Ongkos ka Sangkari kini 2 M. 2 M, eh? 2 M. Bang, bisuak dak naiak ojek dah, dak naiak Indomo lah, Bang. Sialah Honda. Ya, acak Honda, acak Honda. Awak jalan kaki, yo. Isi minyak kini lah. Saya ndak kenal jo adiak Bang Eri. Iya. Bang Eri ko adiak, eh. Adiak Bang Eri nan apo, Bang, botak kini di kapalo? Ah, iyo. Eh, iko ti nan botak. Kini lah panjang, Bu, ah. Tantu. Biaso, ili kampuang tuyul jalan, ah. Adiak si Embun, Ustaz? Oh, iyo. Kan iko kawan, kah? Iyo, pokoknyo. Nak mancatuak urang di Sawalunto kan iko, kah? Nah, iyo, kot ya. Kito tuaknyo. Ya, saya ndak kenal ya, begal angku, eh. Eh, masuk Facebook. Oh, masuk Facebook. Dicari. Eh, dicari, ya. Anak hilang ni. Oh. Sudah mancatuak, ya, den, deh, lah. Ah, konai, Bang. Itulah. Ah, deh. Payah awak ni. Payah awak samo urang nan apo, ndak kurang lah, tek, eh. Nan kartu merah lah. Inyo kartu kuniang lah, kecek. Nan kartu merah, kalau tu, eh, lah. Nan maliang kambiang di tangah kan iko kiro? Ikan ni, ikan apo ni? Tahu lah urang. Ikan tobek kan sampai Joni kan, iyo paja lah, ko jo. Ah, lah ka joleh. Bontuak-bontuak tampang ah, cakap kamari ah. Kan iyo dia. Tampang ah. Nyak mato lah, nak Joni lo. Mato lah sirah. Sakik kapalo deh. Kaki, lewat kaki banyak. Kaki bakokak. Oh, ya, bakokak. Iyo. Sudah masuak, ah, sudah gonang lah tobek. Sudah gonang tobek, eh? Oh, apo? Ikan wak lah mati-mati. Oh. Eh, lah ilang lo, lele sodang apo, ban Honda. Lele nan sodang galon tu tang iduik, ya? Eh, tu lah sudah lo, dek, kecek aja, dek. Kan wak pantau-pantau bali, dek. Ado lo, tang CCTV di ateh, ado ateh, dek. Ha. Di ma CCTV, ya? Di ateh batang kambiang. Batang kambiang. Nyo ado kabel lah, wak masuakan, dek. Inyo sakali mancigok urang di Tanjuang ni. Ma kan Tanjuang ndak tahu nyo mandi. Ndak betul dong. Eh, ndak betul, eh? Nyo awak ko lah, buser, tapi jangan nonok lah, Bang. Jadi, buser, buruak sarenge. Buruak sarenge riko ke. Jadi, paja nan mancilok ikan wak, awak pas turi sadang apo, mari cak-cak anggale apo, sandwich. Sandwich, sandwich. Tit, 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 ya, wak, ah. Ah, tu maotang dia manggaleh pop es. Sandwich, ya, wak, kan? Ah, manggaleh pop es jo bini. Alah, ilai. Nyo jadi mereka, mereka. Alah, apo paja lah dapek. Tapi mungko dia sok, ah, tu lah ragu awak, ma pandai, ma apo, bari anu dudu, urang ndak ado bukti, ma pandai. Nyo harus ado bukti, dak? Harus ado bukti. Tapi kalau maliang ikan kan ado bukti, dak? Ah, tabukti. Ado video ah. Ado video. Kalau dalam kepolisian, awak kan buser, Bang Fadi, dak? Dalam kepolisian kalau dak ado bukti, dak bisa dikaduan, ah. Tidak bisa dikaduan, awak nan dipecat dari Kalau di undang-undang, maliang-maliang kambiang kan, 3 bulan taguang ado. 3 bulan. Kamu maliang ayam, nak? Tu tompa diagiah ciek untuak balari. Iyo. Tu diagiah tompa apo ciek dek kan? Tompa nan labiah, eh. Sandiang-sandiang nyo nan tingga, eh. Tu lah togak di apo deh je. Diangek-angek deh je. Ang kambiang je. Tu diambiak kambiang rak, dipalotak ka kapalo deh, diantuan lah. Tu lele kambiang lo utang iro je, ye. Tu lah batua-batua situ deh, Bang. Di situ tragedi awak nan gali sandwich nan nampak urang ikan ye. Iyo. Di situ deh. Kan di situ deh. Iyo. Urang dek dak tahu, awak sabananyo besar kan. Iyo, iyo, iyo. Intel, Wak. Kalau dia kaji-kaji dalam bahasa Arab. Apo wak tipu, ah. Digaji wak, dek en. Tu kabel nan putuih di Lobului ni, sia ko jo dia? Dak jauah, dak dokek lah ka inyo, yon, teh, Bang. Nyo maliang tu lah, ya. Maliang. Lah, dak bisa diubah-ubah. Dalam pepatah Minang, kenek taraja-raja. Gadang tabaok-baok. Ende, ende. Gaek taubah tido, ya, mah. Alah. Ende. Itu dia. Kalau lah awal lah, lah mirip tu, iyo mirip tu, ya, neh. Awal taraja-raja maliang. Awal taraja-raja maliang. Lah bujang, lah bujang mancandu. Mancandu. Kalau lah bakeluarga, lah keluarga, kerja tetap. Tidak terubah lagi. Lah kojo tetap itu dia, deh. Lah kojo tetap. Lah kalau lah gaek, lah gaek, alai. Manolong gaji lamo. Manolong gaji lamo, kok dapek gak sesekali. Kok dak tu lah diampai tu urangnyo. Iyo. Sabananyo kan iyo. Kan si Dwi tatangkok tangan kan itu deh. Maliang kabel listrik. Yo. Mondan, Mak. Oh, Mondan, eh? Lain kaji. Kan manimbo ado. Tampek jigek, Ca? Hah? Nan manimbo tampek jigek, eh? Awak juo. Kuah. Oi. Maliang ikan sampai Joni aia tobek saurang, neko kija. Iko masalah kan. Aia kowa lah Joni, eh, tantan tu ah, eh. Pakai kaporit, ah, masuak dalam tobek agaknyo, eh. Oh, iyo. Dak pakai kaporit dah. Kaporit lah ka tingga nak siku duo iku deh. Dijalo ikan urang ni. Oi. Lele awak godang umah, godang banonda, ah. Sudah deh. Sudah. Ah, iyolah. Deh, mandeh. Lah, tu juo. Ayam wak ijau-ijau, sia-sia nan mapon. Ijau-ijau ayam ni, eh. Ijau. Ayam bungo tibo deh. Iyo. Suak angkek tu ado ayam nu awak duo, ha. Ah. Jadi, no, sudah tu baranak, eh, anggak limo, ha. Limo lah godang-godang, kini lah tingga duo lai. Sia kojo? Eh, sia kojo deh, yau. Setelah awak teliti-teliti lah. Bajalan awak tiok kampuang lah. Manggaleh sandwich. Tapi awak user. Iya. Lah, sobok lo inyo. Tu awak kecek. Sompik dunia raso dek awak. Gilo ka inyo, inyo ka inyo lah sobok, eh. Gilo udah mangecek ambo. Nak mudo nak maliang kambiang patang, baa cito deh. Eh, itu, itulah lah kelas kakap. Dak do di apo. Lah dicari di apo ini. Dalam pantauan gini judulnya deh. Dalam pantauan di kepolisian lah, banyak lah di ado poster situ. Caption, eh, ambo anu, caption. Wanted. Wanted, ayo, ah. Nah, ambo nan Bandar Sabu, bah, lah. Nyak nan Bandar Sabu, nyak baca. Ah, tu dak do picayo, Bang Wadi, di kepolisian data-data inyo lah ado sado. Lah lengkap. Lah lengkap, inyo dak do Bandar Sabu. Dak do Bandar Sabu, ah, dah. Dak do lah. Maliang kabel. Maliang kabel. Maliang ikan sampai Joni, ah. Ah, maliang iciak. Maliang iciak. Maliang kolor. Maliang kambiang, maliang kolor. Maliang ayam awak. Ayam awak maliang jo, piak user. Itulah ya, Wak. Ah, kalau nan mangko, eh, agak judul, eh. Iko Sersan Zikri. Oh, ko Sersan Zikri, eh, ni. Iko nan biaso jo awak, nan bakililiang di perkampungan jadi apo deh. Jadi ajudan. Ajudan. Bantu. Nan apo nanjiang deh. Oh. Jorok ah. Iyo, Pak. Eh, kama, kama. Adek, boy. Kadang. Nan apo nanjiang agak kuat lagi, Bang. Eh, minyak wak anjiang inyo nak diisok. Minyak, iyo. Baik, Meki. Kan lah dapek urang lah, Meki. Nan silok ikan wak sampai aia tobek wak Joni deh. Inyo deh. Iko ke? Iko, dah ko ajudan, eh? Oh, komandan Sersan Zikri mo. Eh, miang. Wah. Nah, tangan Sersan ajo, sagodang kapalo ibal, eh. Ah, kita, kalau di lobi, ado urang maliang, langsuang di apo dek Sersan Zikri. Langsuang turun tangan, eh. Langsuang turun tangan. Ampu tangan ajo sagodang kapalo ibal. Langsuang, Pak, eh. Ah, langsuang takengkeng urang dek. Up, takengkeng. Takengkeng urang dek. Adih. Danjang takengkeng deh. Takengkeng. Urang nan takengkeng. Banyak untuak ko Zikri. Urang dia ada kontak. Ko nan mokak-mokak Honda tiap hari, sako jo, eh? Nah, ko lai aman. Ko Mas Koyok. Ah, wak manja. Kalau di, oh, Mas Mendik. Ah. Pantang disobuik, iko anggota grup Mas Koyok, ah. Kan knalpot yang mokak-mokak deh lah, ado sertifikat deh, Mas Koyok deh. Ah, ko lah ado sertifikat, makin lah diurus-urus ka kepolisian. Eh, jaringan dak ado lah, Jang. Iyo, deh, jaringan baa abang lah, deh. Ado rencana ini ka kecek ka wali. Lah. Ado jaringan apo, Bang? Jang kecek dak ado jaringan, Mek. Eh, dak ado deh. Kita main slot deh. Sama slot. Kau ambil video, era. Video Iqbal. Video Iqbal. Apo lah, Bang Mare? Dak. Gambar-gambar apo lah? Gambar apo, dek? Gambar apo nan ciek deh? Gambar anu, cahaya matahari. Cahaya matahari nyo ado sobok deh, Bang. Nah, sobok. Durung muncul kan jolek balak? Hah? Nyo muncul partamo di ma, Bang, ya? Ndak tahu, ah. Di ma muncul? Di ma matahari asa? Dari apo? Eh, dari apo? Eh, ndak lo tahu. Ah. Awak soal jurusan awak beda, awak. Ah, samo an dia. Kalau babaliak piti raman. Geografi dak jurusan awak lah dia. Hah? Asa api kan ajo lek balak di mas ketemu. Perpaduan panas dan panas. Dah kan tigo patah dia dak. Dia dak urang lo, dia dak lo dah. Dari ma di kan ajo lek balak. Susah. Ah. Beli susah. Sansang Zikri lah poi. Oh, lah poi Sansang Zikri. Poi Sansang Zikri. Honda nan ngoja apo, ko kian. Honda ko ngoja madiang manikan eh. Nah, nah, biar ledak ngoja ya. Pe lah dewang aja nan cek tu. Kalau cewek dia udah nak ada cewek dan itu. Pe lah nan kecek en. Beko malam den di siko ni. Ambo ayam itam. Sore eh. Ayam itam sikua. Batolua eh. Tolua itiak tino api yang petak tolua eh. Darah kondiak itam. Itam. Satekong. Hah, satekong lah. Yang model tu ente. Payah lo cewek di keronyo. Tu tolua ayam itam yang jantan, ciek. Tolua ayam itam jantan, batu bulek basandiang. Bulek basandiang. Ah. Ende, ende. Tapi kok batu bulek, tanang ambiak batu tu, nan basandiang. Lah batu bulek dia basandiang. Tu. Kain kopan urang mati nan bau samalam. Batu buat sapetak jadi. Sangkak, tapi sangkak ga adai batu. Sangkak adai batu. Ah. Eh, tu di malo dapek dah awak masuk eh. Wah, sakik, Bang. Nah, tu cek lerak. Batu lado, tapi dari kara buek eh. Ah, batu lado dari kara. Eh, yo dak rondak dah cewek dah, Miang. Yo lai dak. Tu aia konceng, aia konceng jando pagi subuah. Tu nan porolu neh. Jadi minum tu neh. Deh, mamukak yo nda Mas Koya. Mas Koyok. Tu baa caro Hondanyo leh. Tangkok nampak nyo dak? Tangkok. Bisuak lah ado dari penelitian. Bisuak kirim apo. Kok kan di HP lah ado data-data satu. Tingga foto urang jo lah, merek ko tekik. Ah, tu deh. Lah, langsung kirim. Langsung jopuik gini eh? Langsung jopuik deh. Ka rumah jopuik deh. Iya. Langsung eh. Ma jalan ka Gaduik, Bang, deh. Dijopuik dek tigo apo eh. Jalan ka Gaduik ka Padang Panjang, towi kawa, tibo di Pariaman, beko towi ko dia tu di bypass rak. Patumbuk ko, ah, belok ka kiri. Ado namo situ Simpang Gaduik je mah. Iya. Ah, towi ka ateh. Ado rumah sakik balah suok deh. Ko nan baju biru ka dibawa di sana. Sakik. Cak lalu Sitinjau LA tu kek. Ah, nyo ampai jauah jalan. Nyo lalu Sitinjau, baik ko mantuk bawa dia tu eh. Kami main lan tu diri. Jalan tu, dia bahaya awak deh. Ba, alai urang kawa bawa ka Gaduik lah payah yo, Wak. Bawa acara bawa ka Gaduik. Ka Gaduik olah. Ka urang pandai olah. Kama ka bawa leh. Tah ko dek Bang Beben leh, omua leh bisa mah. Kuan Bang Beben ah, tolong awak. Bang, tu baju ni mandi, oke, rancak tu. Iya, oke, rancak. Boleh ado urang ka di apo nah. Oke, baju rancak. Kolor jan lupo baliak nak. Nah, tu panangka deh. Kolor anak daro nan baru. Kolor anak daro nan baru, tolong buek cek. Nyo sore tu pulang. Mamukak. Bisuak tolong dibuek undang-undang deh. Action ka Pak RT Jokowi. Siapa, Cang? Jokowi. Jokowi dek Pak RT Iqbal eh? Iyo, Bang. Kan, kan. Tapi nan bautang-utang sah deh. Utang ilo utang. Utang abang 32 juta tang eh. Sapo dek? Pastinyo lah nampak awak. Nyo ado kontrak ah, ka awak. Ang 5 taun, ang 5 taun buliah nan masuak ka TikTok nyo, leh langsung viral ang 5 taun buliah nyo. Tapi ado kotua je. Cuma lewat lah ngecek tadi kemarin. Ado di TikTok Iqbal lah. Video viral lo. Dikeceknyo supir Minang maliang minyak deh. Oi, kamu. Di potang lah minta maaf eh. Oh, minta maaf ini. Oh, nyo ambo nan maliang minyak dah sebenarnya. Oh, iko ambo supir ANS tapi maliang minyak. Nak kecek kan namo Remi ya? Ambo namo samaran namo Remi. Remi. Yo. Namo asli? Si Jamal. Oh, Jamal. Namo dak dipakai. Di Jawa, di siko, ah, di Kalimantan tan. Ado nak limo buah bini. Oh, banyak bini eh? Iyo. Limo buah bini. Limo buah. Limo urang lah. Oh, limo ikua. Limo urang, limo urang. Eh, 10 ikua dah tibo eh. Si A, si B, si C, si K. Obo. Si Bo. Si Bo tanang sampai rumah awak. Alah, yo pe jantan long stek. Si Anjang, si Si Bawak, Si Kobau, Si Cigak, Si Kondiak. Si Kondiak. Kan limo. Binatang buruan sado. Idak itu. Eh, idak itu lah. Salah tu deh. Bajoleh-joleh lah, Miang. Kan dia dah bajoleh-joleh deh, Bang Bareh, ah. Nyo limo. Tu si A, si B, C. Bini awak. Bini patamo. Yo, bini patamo, nah. Tu kan lah bajoleh kan lah tontu. Kecek Bang Bareh si Bo deh, ah, tadi deh. Bawak. Oh, bawak. Cek awak si Bo, entah lah sampai rumah awak. Si Bo lo koler. Salah ni bini ambo artis beko ni. Eh. Laki pado tu. Cika, Cika. Cika Meriska deh. Oh. Lah di dalam, lah di dalam tadi. Ko lah barekam ni. Tingga masuak ka apo ni. Eh, dak do pakai undang-undang, nyo lah dinikahi, eh. Dak bisa buser urang gaduih dah. Tu urusan rumah tangganyo deh. Lah. Oh, dak apo sih tu. Ha, apo lo, apo rekaman lo? Alah, alah. Ko buser kanai gaduan wah. Deh. Tagak ju deh. Boser, boser. Boser. Bauak sarenge. Eh, bauak sarenge je. Ya, awak kalau jadi boser yo payah, mari. Harus tahan cacek dari rakyat. Ah, sabono kan yo. Cacek rakyat, cacek kawan, cacek kawan. Cacek masyarakat kah? Cacek masyarakat. Yo, kalau awak polisi deh, elok Honda sono rak. Iko anjiang nak deh Honda. Kalau polisi sesuai aturan. Iyo. Bawa Honda pakai helm. Pakai helm. Nampak anjiang tangah lobok, jadi lantak. Eh, kok dilantak deh? Kalau dilantak, tu contoh pacah. Iyo. Nyo, pacah kapalo Honda. Nyo, kalau di apo, di buser kepolisian sitan Bang Bareh, ah. Kalau biaso urang pakai helm lah. Ya. Ah, kini dak. Biaso urang pakai baju dinas lah. Iko pakai baju apo yo nye, barang nye. Oh, awak buser ka, eh? Awak buser. Tapi kalau ado anjiang basangajo deh. Oh, nyo manga ado tangah lobok deh. Emang lah ado jalan ado ati deh. Oh, oh. Lah diatur strategi, aku anjiang ye. Ang dari sinyak ye. Lantai anjiang ye. Yo, lantai anjiang pas ko tu 5 lewat 3 detik ye. Ah. Hai. Harus mati anjiang deh. Harus mati. Dak mati anjiang deh lah, cooldown. Eh, dak mati lah ye. Recall anjiang. Nyo mah tahu, wak. Nyo kalau mati, dak mati, di kuaso Tuhan. Nyo dalam apo, yo mirip tu je. Dalam strategi harus mati kah? Harus mati, kecek harus mati, yo. Nyo dak perlu anjiang aranyo, awak icak-icak ambiak akting. Oh, akting. Akting. Tapi buser kah? Iyo. Tapi awak lupo-lupo banyak deh ni. Pi bari cungak-cungak sampai talingo, sampai putuih leh. Eh. Pi lah bakecek. Itu akting Bang Bareh. Nyo sabonanyo harus butuh pengorbanan sado, Bang Bareh. Harus dikorbanan badan nak dulu, dak? Harus berkorbanan sado, harus berkorban. Harus berkorban sengene, harus putuih talingo ngene. Ah. Eh, suruh tu mau tajam martan nenek. Tu lah. Tu mangko Bang Bareh, Bang Bareh kadang. Tu mangko awak bunti sekolah, eh. Dua. Libur awak 2 pekan dek, dak? Iyo. Itu 2 pekan deh. Pai manangkok kan ka Jambi tang, dak? Ka Jambi tang. Tu lah ado jopuik urang ni, jo B355T.